Buenas, cabros de la Sabina Academy. Hoy día estamos en un nuevo videito abriendo lo que probablemente pueda ser uno de los mejores productos de este año Yugi, que es la Mega Lata. Bueno, compramos esto en Next Dimension, ¿ya? Nos dieron 2 los apps. También igual por comprar estas cositas, igual compramos más, pero eso no se puede abrir, al menos por este video. Así que nada, vamos a estar abriendo esto quizás lo abrí en otro video, en algún Reels o Short ahí en TikToks. Así que nada, claro, vamos a abrirlo. Así que camarógrafo, por favor. Tenemos camarógrafo. ¿Dónde tenemos camarógrafo nuevo? Enfoca acá. ¿Quién, yo? Ya claro, hubo un cortecito por ahí, no sé qué onda. Vamos a abrir los 2 sobres. Aquí estamos, caja número 1, caja número 2. ¿Por qué caja de camarógrafo nuevo, por favor? ¿Izquierda o derecha? ¿Por qué vota usted? Izquierda. Siempre la izquierda. Siempre hay que votar por la izquierda, cabrón. ¿Qué andamos buscando en esta cajita? Impermanence, paquete de... Enfoque un poquito más para acá. Ahí para que se vea aquí las puras cartas. Estamos buscando Corsa Fiensmith. Yo al menos estoy buscando la Pot of Death, Chaos Sorcerer para jugar bots. Así que nada, cabrón. Vamos primero. Estas son las comunes, las que nadie quiere. Mira esa mierda Malice de nuevo, viene esta weá fea. Un Draytron. Saludos para Juanito que juega esta cochina culia. Y Tenacidad. Ahí para el Juan que quiera jugar True Draco. Pile Dragon. Se puede ocupar igual. Mira eso, está carito. Y una magia Goblin Baker. Y eso es pura mierda. Chucha, se me está colando una ultra. Ahí. Comune, Starlight, Secret ahí. Primera cajita es una decepción. ¿Cuántos salieron estos? Los chiquititos, 23. 23,500 los bundles y la cajita metálica 25. 25, así que ese pescado, eso, un Ragnaraka, uno de esos, esa cochinada. Un Madolche, que en chucha juega Madolche, 2025 y... ¡Cerdo! Y... esa mierda de memento culiado, ¿no? Y la Secret, por favor, una huevona. Caja mierdera. Nunca abrimos algo bueno en este canal culiado, weón. Común. Mira, plugin que te hicieron, Raiseol. Voz muda, que en chucha juega voz muda. Conchetumare, la wea mala, weón. No, después ahora. Darkhold, weón. Me andaba buscando uno para pelear una weá que tenía. Ya, esa fue la primera caja, una decepción como siempre. Canal culiado. No sé qué andaban buscando. Estamos en Next Dimension. Mira el patito, esa weá igual sirve. Esa weá la voy a apartar. Un plugin, uno de esos Madolche, ¿no? Estas mierdas cagadas feas. Puta la weá, pura caca, weón. Mira, weón, pura mierda, culiao, weón, se ríete, weón. Ya esperamos, weón, mierda en este canal, culiao, weón. Las Mega Latas están mejores, cabros, compren Mega Latas. Rajé, weón. Rajé, conchetumare, salvé, culiao, salvé este video, culiao. Salvé el video, conchetumare. Salvé el video, culiao. No, es una decepción. Conchetumare, buena, weón. Compren bundle. Compren de esa mierda. Se me va a guardar, o sea, para mí. Literal es como que haya comprado esta weá. Común. ¡Mira esa cochinada! ¡Ándate la concha de tu madre! Salen todos los sobres culiados, ese spirit de mierda, weón.
Tempay culiado, mierda, también. Chuche, tu madre, el video culiado ya no lo moneticé, weón. Ya. Bueno, no, Bueno, como vieron, siempre es una decepción abrir cajas en este canal culiado mierdero. Al menos sacamos lo que andábamos buscando, que era una impermanence. Sí, la ando buscando dos más, así que cabros, si quieren, por favor, hablen conmigo, que puedo dar toda esta mierda en parte de algo, excepto una impermanence. Así que nada, cabros, la Clarita quizás la grabamos en otro canal, digo en otro video, así que ahí vamos a estar viendo. Y en otro canal, un canal amigo que también ahí vamos a tener de antemano. Así que nada, cabros, nos despedimos, suscríbanse, compartan, denle like, no compren estas cochinas culiadas, compren de lata. Y nada, nos estaremos viendo con un nuevo unboxing viendo. Así que eso, cabros, ahí va a ser. Y listo.